la razza brüna. Daspö tschientiners in nossas stallas grischunas è la giovà üna rolla centrala pro la fundaziun da la scoula paurila Plantahof avant 125 ons. Ed uossa è'la rivada qua, stgars 4000 kilometers davent da sia patria, per dar spranza ad ün nouv proget immez al Caucasus. Gut so, ja. Hier siehst du drei Heuqualitäten. Das ist jetzt alles mindestens. Wenn es nicht kommt, kommt es nicht. Also Kreditkarte hast du aber jetzt. Das ist die Kompetenz nicht. Kompetenz nicht. Kontrolle nachher. Fast ganzes Leben liegt auf dem Tisch. Jau vi meglierar la vita per mai a chasa. In pau quitads fatsch jau schon, uss hai jau bler dapli responsabladad. Ich bereue es nicht, dass ich hergekommen bin. Üna scoula nouva tschüffa nouva vita. Per ündesch studentas e students es qua a Sarchinetti, lönch davent da la cità, pels prossems dus ons al nouv da chasa. Üna dad ellas es Tatja, cun 18 ons la pü giuvna, creschüda sü a l'ur da la civilisaziun al nord dal pajais. ჩემი მოტივაცია იყო ის, რომ ცხოვრებთან მქონდა ხშირად შეხება. Da pitschen ensì hai jau gì animals enturn mai e quai m'ha era motivada d'emprender dapli da l'agricultura. Igl è fitg flot ch'i dat ussa questa purschida, che nus avain qua vatgas da la Svizra. Uschia emprendain nus en la pratica co ch'ins sto tegnair e tgirar ellas endretg, co ch'ins producescha latg d'auta qualitad e bler auter. ცხოველების მოვლა და ასე შემდეგ. Ün pêr stanzas dasperas preparan Curdin Foppa e Karl Brandenburger per la festa d'avertüra. Passa 30 ons tocchevan els dus experts e magisters più o main pro l'inventar dal Plantahof. Sco pensiunats han els ussa chattà in quist proget üna nouva clamada. Sch'ins cumpareglia cun auters projects en quellas tiaras che drovan agid dil svilup, ei schon aschia che quei ei tuttina è sto da spert. E sche denter quater e treis onns ch'ins ha entschiet da luvrar, quei gnü corona denteren, che ei entrau non reteniu un pau. Tuttina ins ussa schi lunsch ch'ins ha gi oz entschevains alla scola, sche ins in tic losch astgan schon esser. La Scola svizra d'agricultura del Caucasus. Ün'idea da Micho Švimonishvili, affarist, investur, sponsur. Ün nom cuntschaint in Georgia. El ha ramassà raps e fat els contacts culla Svizra. Ed ussa vul el revoluziunar l'educaziun agricula in seis pajais. Vor drei, vier Jahren alle haben mich als verrückt erklärt, als ich mit dieser Idee kam. Und wenn ich heute vor Schülern sprechen darf, das ist große Ehre für mich und ich freue mich für Georgien, ich freue mich für Schweiz. Oz vegn festegià l'avertüra. Davent da daman vegn lura stübgià e lavurà. Es un be bonder che svilup cha quist proget fa tras quists prossems dus ons. La scoula Sarchinetti es situada immez al Pitschen Caucasus sün ün plateau 1400 meters sur mar. Sper la scoula e l'internat as hai fabrichà üna stalla ed üna chascharia, tot construi da nouv dürant ils ultims trais ons. Schi's voul promover il standard svizzer, dovra eir experienza da la Svizra. Al signun Marcus Rassi n'ha ris-chà il pass, abandunà il Partenz, viva e lavura uossa qua. Tot nu funcziuna mo co chi stess. Tuottüna sto gnir elavurà il lat. Wenn ich mal zu etwas Ja gesagt habe, dann ziehe ich es auch durch, das habe ich immer so gemacht. Ich bin nicht gerade einer, der davon springt, wenn es jetzt mal nicht so läuft, wie es soll. Klar ist es feiner zum Arbeiten, aber wenn es funktioniert von Anfang an. Also das geht schon da, oder? Also das Nötigste kann ich machen. Aber es ist eben schon nicht das, was ich will. Sulet nun es el svizzer. Sofo Iremadze ha stübgià tecnologia da lat ed es la nouva ajüdonta. Ella es creschüda sü illa regiun e, sco blers oters, ida a star e lavurar a Tbilisi, la cità principala da la Georgia. Atgnamain na vuleva jau mai bandunar mes vitg. Jau sun creschida si qua e jau am questa cuntrada. Ma la situaziun economica en Georgia è difficila ed ins chatta strusch lavur ordaifer la citad. Questa scola m'ha purtà pli datiers da mes siemi. Jau sun m'annunziada immediat. რეგიონებში იყო სამსახური. Das gibt Milch. Riechen, diese vergleichen. Da haben wir Eiweiß und da haben wir dann noch Energie. L'onur da las prümas lecziuns da scoula tocca a quels chi han eir planisà l'intera scolaziun. Impustüt il sistem dual, la cumbinaziun da teoria e pratica es la fermezza da la scolaziun svizra. E sün quai vegn eir miss gronda paisa. La scola ha il num Swiss, il num. Perquei ei schon impurtont ch'ins hagi Svizzers che ein cheu, che disai, enconuschan la scolaziun svizra e san perquei metter entuorn. Quei ma buca sembra nus cun vegn mai glieud che vegn che ein stau stau in Svizra per in per meins. Igl ei schon impurtont che hagien la tenuta dils Svizzers, quei vul dir la punctualitad. Quei s'auda è tier la lavur ni il Swiss Standard schi bein sco la schubradad en la cageria ni era el nuegl. Wir mixen, damit das Futter noch Struktur hat. Nicht zu kurz, nicht zu lange. Cun Sepp Horni es eir chattà ün paur svizzer chi maina la nouva stalla. A structurar las lecziuns da scoula tocca però la directura ed ils magisters indigens. Jetzt beginnt die wichtigste Arbeit von Administration und von Lehrern und jetzt müssen wir wirklich mit vollen Herzen irgendwie diesen Studenten zeigen, was ihre Zukunft aussehen kann, wenn sie gut lernen, wenn sie gut studieren und gut arbeiten. Els prüms mais passan e planet regna el minchadi a Sarchinetti. In stalla vegn amo adüna fabrichà. Termins ed impromischiuns han qua ün'otra importanza co pro no. Կարգիա, ցամագարի, ցամագարի։ Sepp Horni sa co chi funcziuna in Georgia. Daspö desch ons es el fingià qua es intant eir maridà cun üna da qua. In Georgia es tuot ün pa oter ed adüna nun esa simpel d'acceptar quai. Es geht schon an die Substanz. Ich bin schon eine Weile da, ich habe es kennt schon bevor ich angefangen habe da und man muss ab und zu ein bisschen Kompromisse eingehen und halt ein bisschen mit weniger zufrieden sein am Anfang. Nella, nella. Nella, nella. Be pacific, uschè il motto. Al standard svizzer sto per intant amo avair pazienza. Hallo? Hallo, miteinander. So, das ist jetzt ein schönes Bild. Hallo. Also jetzt sind wir alle da, ja? Intant es Curdin Fopp a tuornar a chasa a Favuogn. Üna l'eivna vain fat sezzüda per discutar progress, pendenzas e pissers. Impustüt la chajaria fa pel mumaint problems. Du hast von deiner Tropfsteinhöhle gesprochen. Gibt es dann noch mehrere Orte, wo das Dach nicht dicht ist? Mal funktioniert es, mal funktioniert es nicht. Ist mühsame Angelegenheit. Für mich ist ganz wichtig, dass Markus genau sagt, was scheiße ist und was nicht. Propi radund va aunc nuot. La scola funcziunescha buc aschi radund aunc, la farma è buc, la cascharia è buc. Che quei mondi tut in en l'auter. Effectiv, sche è necessari ch'ins steti mintg'jamna ina gada ina ura discuorrer cun els ensemen. Ich denke, den Bericht anpassen macht jetzt im Moment keinen Sinn. Eine Frage. Wir haben jetzt genau acht Betriebe und acht Studenten. A Sarchinetti sun annunziadas visitas importantas. Üna delegaziun dad ün'organisaziun da svilup da las Naziuns Unidas vegn a verer scha lur raps sajan bain investits. You know. Savais, quai n'è betg ina scola da commerzi. Noss'idea è da promover students, betg da far raps. Las Naziuns Unidas, la DEZA, fundaziuns privatas. Diversas instituziuns sustegnan quist project da svilup, ma i volan eir verer resultats. Per il mument han els diesch students. Nus lain vesair 30. Nus lain vesair dapli volumen e che vegn producì dapli. Ma l'impurtant è che la basa è buna. Eir schi'd es ün project dal cor, üna scoula es tuot alch oter co ün affar chi ha da far gudogn. Ich habe nicht so eine große Erfahrung gehabt, wie viel Geld so eine Schule braucht. Was wir budgetiert haben, zum Schluss kostet das zweimal mehr. Und irgendwie, wir kämpfen, aber wir kommen durch. Aber wir müssen sehr hart kämpfen, besonders nach dieser Krise in die Ukraine und dieser große Krieg. Dus fin treis dis l'eivna ha Tati a servezzan da stalla. Cunquai chi nu dà qua amo paurarias da praticum per far ingiarsunadi sur tuot on, vegn lavorà silla pauraria dalla scoula. Il rest dal temp passainta ella cun imprender o ler. Bler nu gira inschnà qua. Plaunet ma mancan mia famiglia e mes animals. Quai è però il sulet che ma fa in zic trista. Ma nus essan qua per emprender insatge impurtant. Nus avain ina finamira e per cuntanscher quella stuain nus tegnair la dira e betg gist dar si. In avrigl es Curdin Foppa darcheu inavo a Sarchinetti. Zaun drumherum ist auch noch keiner. Schon hundertmal ausgemessen, schon hundertmal gesagt. Schlussendlich organisiert es wahrscheinlich der Jaco. Der Jaco ist Finanzminister. Ja, ja, wo ich rechnen kann. Aber das Problem ist natürlich, wenn der das macht, ist nicht gesagt, dass es gut kommt. Und Es gibt könntest also du nicht du den Auftrag geben, ich machen? Das habe ich ja gesagt, ich habe ausgemessen und gesagt, machen. Ich habe sogar gesagt, wo man die Züge kaufen, Aber was für eine Zuh sie will. Wenn es nicht kommt, kommt es nicht. Aber hast du den Auftrag gerade den, Nein, den ich habe keine, Das ist die keine Kompetenz nicht. Finanzkompetenz, nichts. Ich habe nichts. Els Svizzers fessen jent. Ja, der klebt wie verrückt. Ma decider decidan oters. Oben drüber super Schwarzerde und Aber nachher unten kommt innen? gerade der Lehm. Los, ja. Und eben wegen der Tiere, wegen neuen Tieren, musst du einfach sagen, maßgebend sind nicht da vorne Fressplätze, sondern du hast es schon überprüft wegen der Größe. Das, oder Ja, wegen der ich bin gerade am Minimum. Ja, den habe ich ja gemacht. Da passen wir jetzt gerade die 30 rein zum Ja. Melken im Warteraum. Oder? Jawohl. Aber wenn ich mehr hätte, müsste ich den Warteraum grösser machen. Ah, du musst natürlich auch berücksichtigen, das Fach. Jetzt hast du ja nur Kälber. Nächstes Jahr hast du Rinder. Nächstes Jahr habe ich Rinder. So, und die brauchen auch Platz. Els problems da plazza nu sun amo uschè acut. Dapü pissers fa la sandà da las vachas eir schi fan insè üna buna apparentscha. Las cefras muossan in auter maletg, ch'ins ha relativ pauc latg. Quel che fa a me piuttosto pensier è aunc ch'ins ha pauca biestga che ha produci, also che che non vidas, eisi relativ biaras. Perché da là dalla fertilità funzionesce tgei buc. Also sto dir, la, la, la qualità da fein da Lucerna che nus vein giu uss gl'onn uonn da prever è schon buc grad buc grad bun. Insomma buc bun, sto dir propi dir. Eir in chascharia nu s'ha müdà bler. Sbagls da planisaziun e construcziun pisseran cha'l nouv edifizi patischa viepü. Almain es ün clom d'ajüd gnü dudi. Visitas our da la Svizra. Al constructur dals indrizs da chajar es qua per reparar la tecnica. Ma fin che tuot ils problems vegnan tut per mans, douvra amo bler perseveranza. A Tbilisi n'hai voglü imprender a cugnuoscher ün pa pü bain al iniziant dal proget. Das ist unser Familienhaus. Hier bin ich aufgewachsen, schon von Kindheit. Ich war gewohnt, etwas groß und immer mehr Horizonten zu haben. Und es war hier zum Beispiel, war damals unser Kinderzimmer. Ich habe mit meinem Bruder hier geschlafen. Affarist nun es gnü miss a Micho Schwimonishvili ant in chüna, ma il nas perquai sia schon stat in famiglia. Meine Eltern haben Orientalistik studiert. Mein Großvater, der war eine sehr starke Persönlichkeit. Er hat auch damals in Sowjetperiode viele Fabriken schon ge geleitet und er hat auch sehr hohe Posten auch gehabt. Wir haben immer Essen gehabt und wir waren ganz normale Familien. Ich denke, ich habe auch Glück gehabt, dass ich hier in meine Familie geboren bin. Üna vita cun tscherts privilegis. Davo la fin da l'Uniun Sovietica ha'l pudü bandunar il pajais per ir a stübgiar sco ün dals prüms georgians scienzia ed economia da manaschi a Turitg. E la Svizra til ha inspirà. Wenn du ein Patriot bist, und ich bin ein stolzer Patriot für mein Land, und wenn du siehst, in welchem Zustand damals Georgien war, und ich habe gesehen, damals wie Schweiz war, warum kann das nicht möglich sein, dass du auch etwas Gleiches machst? Und es war immer für mich eine Motivation, möglichst schnell zurückzukommen und etwas aufzubauen. Na be alch, da fond sü fabricha'l divers affars da mangiativas chi toccan hozindi pro'ls gronds players economics lönch sur als cunfins da la Georgia ora. Ed eir illa politica s'ingascha'l, vegn cun 29 ons il pü giuven minister d'agricultura da l'Europa. Id es eir dürant quel temp, avant 20 ons, ch'el imprenda a cugnuoscher il Plantahof pro üna visita ufficiala in Grischun. Seitdem, als ich erste Mal Schule besucht habe, Plantahof, seitdem schon war in meinem Kopf oder Herz, dass ich will Ähnliches für mein Land aufbauen, später oder früher. Fast ganzes Leben liegt auf dem Tisch. Ist ein bisschen chaotisch alles hier, aber so war auch das Leben. Inavo a Sarchinetti. And he's from? He's from Welsbiri. Cunquai che las vachas svizras dan pel mumaint ün pa pac lat, sun Curdin, Sofo e Sepp sün üna missiun. Forsa dess illa regiun ün o l'oter paur chi vess interess da vender lat a la chascharia da la scoula. And milking are how are it by hand, huh? By hand. Ah, here, big, yeah, yeah. Okay. Lat dan schon las vachas da la Georgia. L'unic problem es la higiena. Ins stuess ina gada halt empruar, sche ina gada lu mirar propi far ils tests cun quel latg per mirar sche schi po in ni buc. Ma sche esi grev da dir. Quei ei schon ussa nuegls che nus vevan avon tschunconta onns. Არა, სულ რამდენი არის აი სულ მთლიანად იქნება ერთი 120. Er in tschellas stallas, ün purtret sumgliaint. Yeah, it's the thing. So when you were talking, but 60 cows with milking, yeah, okay. Yes. And how much milk has he with this 60? რამდენი გაქვს? ეხლა მაქვს ამჟამად 200 ლიტრი. Now 200, but some more, maybe 500, 400. Quista stalla vess almain avonda lat per cuernar al bsögn dalla chascharia. Die Möglichkeit, dass er jetzt einfach nur im Sommer die Milch uns liefern tut und im Winter da. Ja, das müssen wir besprechen dann einmal. Ja, sperel schon che ses dat. Igl ei fetg damaneivel da nies menaschi. Il menaschi sco tal fa relativ buna impressiun. E schi mira la stalla ei la meglier quella stalla che nus vein viu oz. Ei pli ault, il clima ei megliers. Ei ha potenzial avon maun. Okay. მადლობა. ავა, დიდი მადლობა. Per finir sun tuots invidats a chasa pro Sofo. Els genituors e la tanta abitan intant eir darcheu in vicinanza. La scoula para da dar spranza alla glieud. რამაც ძალიან დიდი იმედი მაქვს, რომ Jau sper propi ferm che er giuvna glieud turnia puspè enavos en lur vitgs u ch'ella na bandunia betg pli els. Forsa nizzegian els la pussaivladad d'emprender en nossa scola e suenter surpiglian els las purarias da lur geniturs. და მე ამის ძალიან დიდი იმედი Jau sper ferm che jau na restia betg l'unica che turna a chasa cun la speranza da pudair cuntanscher er qua insatge. ადამიანს გაუჩნდება მოტივაცია, რომ ჩამოვიდეს. I gira a Sarchinetti. Experts ed aiüdonts da la Svizra sun qua per sustgnair e güdar ingio ma pussibel. Sonst gehen die Kühe immer wieder da. იმიტომ გვაქვს ეს დაყოფილი, რომ პირველ I regna però üna certa tensiun tanter els students. Els üns nu s'ategnan vi dal plan da lavur, oters ston far pervi da quai sururas. I douvra ün discuors. Jau fiss per reparter las lavurs en puraria uschia che tuts han da lavurar tuttina savens. In pèr da nus gidan, auters betg, perquai ch'els van pli gugent a chasa. Finden immer Ausreden, warum die jetzt am Wochenende nicht arbeiten können, weil ja, Stopp, stopp. Das akzeptieren wir in unserer Schule am Plantahof nicht. Ja. Ich weiß nicht, warum das so Einzug hält. Lura avain nus in problem da disciplina. Nus vesain tuts ch'i dat persunas che fan quai. Ma i na capita nagut. Igl ei fetg difficil. Nus havein basegns, nus essan umans, nus lein er ir mintgatant a cumprar en. Il viadi fin a Tbilisi dura treis uras, quei vul dir che nus n'havein prest negina peda. Nus essan fetg isoladas qua. Also ich volles Verstehen, ich volles Verständnis dafür, dass das einfach für euch auch unmöglich ist. Nus essan schon fetg lunsch naven dalla veta sociala quest onns vei. Jau crei che nus stuein leu midar aint igl reglement ch'ins fa buc mai semplamein sis dis ad jamna scola, ch'ins di forsa treis jamnas fagein sis dis, e suenter fagein persuenter quater dis ni tschun dis liber, e suenter vai puspei vinavon. Quei dess lu la pusseivladad che quels che ein pli lunsch naven, che quels vessen ei a casa, denteren star leu in, dus dis puspei avon che returnar. Was soll ich glauben? Brauche ich alles schriftlich? Ich glaube nicht mehr. Leere Versprechungen, oh, ich weiß nicht. Ich hab's nie gesagt. Leck mich am Arsch. Il lö isolà maina eir a Marcus a ses cunfins. Adüna dapü problems til fan planet perder la nerva. Ün auto chi s'ha impromiss ad el nun es uossa tuottüna na seis. Und sonst schauen wir, dass da ein Auto vor Ort ist. Finito. Finito. Und dann ist es da und dann ist es schriftlich auf dem Tisch, dass ich nachher sagen kann, wir haben es so abgemacht und es ist nicht ein leeres Hurengeschnurr. Und einen Monat später heisst es, habe ich nie gesagt, leck mich am Arsch dort durch. Entweder oder. Und wir haben auch kein... Das geht gar nicht. Qua far in gronds quitaus. Eu sto dir, avevo dormiu mal la notg vargada, schon quellas nots sun dormiu fetg bain cheu. Also suenter quella discussiun che vein giu ier sera, pau culs scolars, pau intern aunc, va propi buc durmiu bain. Perquei va adina lu tras il tgau, emprova da s'anflar sligiaziuns, aber quei sligiaziuns ti anflas buc malgrad dad oz in damaun. Però schon viu quitau da nos collaboraturs ch'ein cheu. Cioè, sche quels ein buc pli cheu, sche lu vegni dubel, grev da menar quei project vinavon.